Alor, o nom de Linion Moris, mo swet zot tou labienveni, tou bann manm de Lasanble e lapres osi ki prezan. Donk, zordi nou pe komemor enn gran konbatan, nou pe komemor enn gran litez, enn dimoun ki inn amenn lalit pou laklas travayer, nou pe komemor Anjalay Coopen. 80 an de sela, Anjalay Coopen, dan enn mouvman de grev kont logarsi sikriyer, pou bann meyer kondision de travay, kondision de vi, kondision de saler, bann kondision sosial, finn diboute dan sa pei la. Finn diboute avek li tou enn lekip. E sa zour la, Li'nn trouv lamor, li ti ansint de 6 mwa, li finn tonbe sou bal lapolis kolonial, akonpagne de trwa zot ki mor anmemtan, setadir nou ena Mounisami, nou ena Mounien, 14 an, enn zanfan, enn zenn, nou ena osi Parapenn ki mor sa zour la. Poukwa? Parski zot ti pe amenn enn konba pou ki laklas ouvriyer gagn seki nou apel lazistis dan zot kondision de travay. Anjalay Coopen, li enn sinbol, non selman pou bann madam dan sa pei la, me osi pou tou bann konbatan, bann politisien, bann sindikalis, tou Morisien, Morisienn ki ena a ker lintere de nou pei, ki ena a ker lintere de bann travayer e ki le amenn enn konba pou ki bann travayer dan sa pei la gagn enn meyer kondision de vi an zeneral. Sa konba la, nou pe kontign li o nivo Linion Moris. Nou bizin kontign pran kom lexanp sa bann dimoun ki finn travay, ki finn lite, ki finn pey de zot disan, de zot lavi, de zot soufrans, pou ki zordi nou kapav dir ki nou ena enn kondision de travay ki'nn ameliore, me ki malerezman nou pa ankor ariv a bann lobzektif swetab final pou ki sak dimoun dan sa pei la kapav viv dan lazistis, viv dan larmoni, viv avek bann kondision de saler e bann kondision de travay ki akseptab. Se vre ki enn zour tris zordi pou Lil Moris. Sa lepok la, nou konn ki sitiasion ti ete pou bann travayer dan lindistri sikriyer. E le konba, mem ki li'nn kontigne par sertin dot, ki zordi, parmi sertin, inn vinn depite, inn vinn minis, inn vinn premie minis, inn vinn lider lopozision. Me azordi, zot konba inn sanz oriantasion konpletman. Azordi, zot konba se pou tera. Azordi, zot konba se pou Alteo e ot. Azordi, kan nou get laktialite dizour, seki pe pase avek bann kontra CEB, zordi, se traka, se Corexsolar. Zot konba, zot traka, se pa sa pep ki'nn travay, ki'nn lite, ki'nn konbat pou kapav amenn zot o nivo de sa pei la, pou zot kontign sa konba la. Non, zordi se enn deviasion ki nou konstate. Kouma mo'nn dir ou, zot konba zordi, se pa nou. Zot konba, se ki kontra pe donn kisannla. Nou, laklas travayer, ki diferans sa fer pou nou, kan ou donn kontra la X ouswa Y? Parski nou, nou pou kontign soufer si personn pa dibout pou nou. Nou pou kontign mor sou bann bal, nou pou kontign mor dan linzistis, nou pou kontign mor dan nepotism. E zordi, le nepotism ki pe prevalwar, se enn nepotism de o nivo, piske sakenn pe lager pou so bann, e zot bann, se pa nou bann, se pa lepep morisien. Linion Moris, nou, nou pran langazman pou nou kontign le konba de bann travayer, pou nou kontign le konba de lapopilasion morisienn, pou nou kontign le konba pou lepep, avek lepep. Nou, lazanda, se travay pou enn Lil Moris meyer pou tou kous sosial, depi pli tipti ziska pli gran. Nou napena enn azanda ki nou pe defann pou zis lintere enn pogne ki deza bann posedan. Se pa nou konba. Nou konba se pou lapopilasion morisienn, ki li swa bann Morisien disi ou bann Morisien ki andeor Moris, se zot ki nou sousi, se zot ki nou traka, se avek zot ki nou pou konbat, pou ki nou kontign lalit ki Anjalay ki'nn amene, pou nou kontign lalit sa bann dimoun ki'nn perdi lavi, ki'nn vers zot disan. Nou bizin rann zot omaz zordi, nou rann zot, nou glorifie zot, nou rann zot glwar, nou rann zot omaz, e nou dir zot mersi pou zot konba, e nou, Linion Moris, nou langazman, se kontign sa konba de Anjalay e tou bann vre patriot de sa pei la. Mersi pou zot. Mo pou invit Nina Ramdeni mintnan pou dir. Bonzour pou zot prezans, pou tou dimoun isi. Mo ti a kontan dabor explike ki retourn an aryer 80 an de sela. E zot met zot dan kondision, sa bann travayer angaze la, kouma zot bann sitiasion ti bien difisil. Zot ti bizin, zot ti bann esklav, an fin de kont. Pa ti ena lasenn dan zot lipie, me zot ti bann esklav. Zot ti gagn bann kondision tre, tre dir pou zot kapav travay dan sa bann propriete sikriyer la. E ena bann boukou temwagnaz de sa lepok la. Mo pa pou revinn lor la, me nou kone ki sete tre, tre dir pou zot. Sa bann madam la, zot ti pe leve gramatin, zot fer manze pou zot fami, pou zot kapav al travay zot mem lor bann propriete, travay dan bann kann a sik. E bann kondision ti vreman tre, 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 tre dir. E ki zot ti pe dimande? Bann meyer kondision travay e enn meyer saler. Sete pa extraordiner. Donk, ti kapav donn zot sa. Me, lor sa propriete sikriyer Bellevue Harel, sa madam la, li leve gramatin, li pa ti kone ki petet li pa pou retourne leswar. E anplis, li ti ena enn ti baba dan so vant. Zame, mo panse ki si li ti panse li kapav mor sa zour la, li pa ti pou ale. Me selman ki'nn arive, lapolis kolonial, san somasion, inn tir bann bal, rafal de bal lor zot. E sa, se inadmisib, se inexplikab, e montre latitid de lepok, sa bann kolon la, kouma ti pe fer. Bon, erezman ki mintnan se mwin grav, me kom Jean-Claude inn bien explike, lalit kontinie, nou bizin kontinie travay pou bann travayer gagn bann meyer kondision. Mem si ena bann lalwa, nou bizin aksepte ki nou al an akor avek sa bann lalwa la, pa fer bann koustik, nou bizin donn bann travayer zot bann drwa. E pou termine, mo zis bizin dir ki LPM, avek kelke dam, nou ti al Labank de Maurice. Nou ti demande ki prosin biye de bank ena lefizi de Anjalay Coopen. Parski se vreman lafam ki reprezant lafam morisienn. E sa lepok la, petet inn evolie, me bann fam morisienn ankor pe pietine dan boukou, boukou milie, ke se swa travay, ke se swa lamezon, e ke se swa mem an politik. Parski nou bizin ankouraz bann fam angaz zot, nou bizin ankouraz bann parti politik met bann kandidat pou ki ogmant lakantite de depite dan Lasanble Nasional. Sur ce, mo remersie zot boukou. Bonzour, 80 an apre, nou ankor la pou preske bann mem kondision bann travayer sa pei la. Anjalay inn donn so lavi ansam avek bann lezot kamarad de konba, pou ki zordi nou kapav dir ki nou gagn drwa sindike. Me nou ankor ena bann sekter travay dan Moris kot bann kamarad travayer pa gagn drwa sindike. Se sa larealite apre 80 an e apre bann lalit ankor ki ti deza o depar. Anjalay, lafam mama, fam travayer, fam militant, fam lider. Anjalay se lexanp de seki ti bizin et tou bann fam ki dir zot an politik, ki dir zot angaze. E se pou sa ki dan Linion Moris, nou pe revandike ki prosin biye, kouma Nina inn fer remarke, nou finn al Labank de Moris, me le konba kontigne pou enn zistis, parski Anjalay se osi lafors ekonomik sa pei la, lafors ekonomik bann travayer sa pei la. E mwa, mo dir fer atansion, nou ena tandans dir bann travayer lindistri sikriyer tou, me si Anjalay so konba, se pou tou travayer sa pei la. E fode pa ki nou krwar kan nou gagn travay kol blan, kouma nou dir, dan Moris, nou krwar ki Anjalay pa'nn lit pou nou. So konba, se pou tou. Pou tou bann ki bizin travay ankor pou gagn zot manze, pou kapav nouri zot fami. Me, ankor enn fwa, apre 80 an, nou trouve dominer, explwatasion, li touzour existe. Mo, partikilierman kan mo panse ki bann dernie eleksion, ena bann ki travayer pa ti gagn drwa al vote parski ti bizin travay. E donk, nou pa finn vreman avanse, sinon ki nou touzour dan enn sosiete dexplwatan ki pena okenn respe pou lasuer e lavi bann travayer. E la, enn ti mesaz partikilie pou nou travayer sa pei la, nou pe koz antan ki travayer, mo pe koz antan ki travayer, ke laklas sindikal li pa anbourzwazi. Parski, malerezman, pou boukou, nou pe trouve ki o nivo lalit sindikal, ena boukou dir dimoun nepli interese avek sindika, me osi kitfwa, il est temps ki nou, apre 80 an, ki nou remet nou o travay e nou fer enn analiz, dir kifer. Eski pa finn ena enn establishment? Eski pa bizin renouvle? Eski pa bizin les sa nouvo souf la, lespri Anjalay triyonfe? E se pou sa ki nou, zordi, nou la. Me si nou la zordi devan sa stati Anjalay la, nou bizin dir enn gran mersi a enn konbatan sa pei la, Rama Valayden. Parski sa stati la, e sa montre bien ki valer sa pei la atase a lalit travayer. Li ti dan enn angar. Rama, kan li ti atorne, li'nn ale, li'nn fer tir li, remet li e donn sa plas a set fam, a set grande dame de la nation mauricienne. E Anjalay, mo sir li zordi, li kapav kontan pe trouv dimoun pe rann li omaz, me sirtou mo krwar li kapav osi pe plore kan li trouve ki, a le moman ki mo pe koze, nou ena enn fam ki pe fer Premie Minis par interim sa pei la. E pourtan, e pourtan. Donk, zordi, nou fam, nou Moris, nou dir Madam Leela Devi Dookun, me pran exanp lor Anjalay, sa ti pou kapav rann servis sa pei la. Mersi. Bon après-midi à tous. Aujourd'hui, nou tou nou prezan isi parski nou ena enn gran respe pou Anjalay Coopen. Nou tou nou prezan pou rann li enn omaz pou sakrifis ki li finn fer, pou langazman ki li finn montre dan enn konba kont dominer. Dominer de lepok kolonial, kot bann dimoun pa ti pe gagn enn saler sifizan, kot bann dimoun pa ti pe gagn ase mwayin pou zot kapav sirviv e viv korekteman. Anjalay, li ti enn personn angaze. Li menn enn konba, enn konba kont dominer e linzistis. E nou bizin pran lexanp lor li. Nou bizin pran lexanp lor li parski azordi nou pei, nou pe fer fas a enn sitiasion kot nou ena enn gouvernman otokratik. Enn gouvernman ki limem li pe pran bann desizion e pa neseserman bann desizion ki an faver de lapopilasion. Bann madam, zot ena zot mo a dir zot ena zot konviksion e zot kapav aport boukou, boukou dan le konba ki zordi nou pe amene kont dominer ki pe prevalwar dan Lil Moris. Mersi. Bonjour à tous et merci pour votre présence. Mwa, azordi, mo sey rememor mwa, mo dir ki ti pe pase dan nou pei 80 an de sela. Kot enn madam ki ti ena enn bebe dan so vant, inn tue, inn asasine par lapolis kolonial. Sete enn dram, se enn trazedi ki Moris inn kone. E mo panse ki pli zame fode pa nou konn bann zafer koumsa. Me selman, fode pa nou bliye ke lalit sindikal, li bizin kontigne e ki ankor ena bann dimoun ki pe soufer dan travay, ki pena bann bon kondision travay e ki pe penalize sinpleman parski zot pe oz denons seki pe pase o nivo de zot travay. E la, mo ena enn panse pou madam Yogita Baboo, ki'nn lisansie de Air Mauritius, ki'nn sibir lopresion, ki pe sibir lopresion, e ki li osi an pas pou vinn enn sinbol, enn fam sinbol de lalit sindikal. Donk, nou tou, o non de Linion Morisien, de Linion Moris, nou pou fer tou, antouka, pou ki okenn travayer pa penalize, pa oprese dan sa pei la. Enn dimoun gagn drwa dir seki li panse. Si enn kiksoz pa bon, li bizin gagn drwa dir. E fode pa li penalize dan so travay e ki koumsi met li de kote. E mo pans a sa madam la ki azordi enn vev avek so zanfan, li tousel. E sa rezwenn enn tipe lalit de Anjalay, li so bebe ti dan so vant. Donk, nou vreman, nou komemor azordi lalit sindikal e nou pans a tou bann travayer nou pei. Mersi. Alor, mwa, mo pou dir zis de trwa ti parol lor seki lamor Anjalay inspir nou, kapav inspir nou, parski kan enn sosiete swazir pou relev memwar enn so bann zanfan, seki li anvi ki sa dimoun la vinn enn lexanp pou lezot e ki li inspir lapopilasion par seki li'nn fer. Malerezman, Anjalay inn vinn seleb akoz so lamor. E souvan, se sor bann ti dimoun. Fode bann dimoun ki pena drwa, bann dimoun ki pena drwa laparol, ki pena drwa a respe, ki pena drwa a respe zot liberte, souvan se atraver zot trazedi ki zot vinn seleb. E donk, mo fer enn lapel pou ki tou bann fam, ebien, nou solider avek bann fam ki pe trouv zot dan sitiasion kot zot oblize travay e anmemtan asim zot responsabilite mama ek fam dan bann kondision de violans. Li inportan ki nou pran nou responsabilite, li inportan ki nou solider pou ki nou repran nou plas akote bann zom pou konstrir enn sosiete pli zis. E dan nou parti, dan nou lalians, nou pe rod laparite, me anmemtan nou bizin solider pou ki nou tou nou avanse ansam. E mersi pou bann dimoun ki finn, don Rama Valayden, ki finn relev memwar sa madam la e ki dir nou pa bliye tou sa bann fam ki mizer atraver lemond e ki anplis asim travay, pe bizin asim zot responsabilite mama e fam. Mersi. Azordi, pou mwa, li enn zour vreman li tris, parski lefet, mo tre emi, mo isi zordi, parski kouma enn zanfan artizan, la fille d'un artisan charpentier, artisan sur l'industrie sucrière de Médine, mo kone ki apel et artizan, travay dan bitasion, enn labourer. Sete seki nou ti apel alepok, sete le camp d'esclavage. E ti apel sa lamizer nwar. E mo konpran sa lalit sindikal ki Anjalay Coopen, ne sou le nom de Sundran Pavadan, so konba. Parski sa konba la, mwa osi mo'nn konn li parey. Ena zour kot leve, nou pa kone ki pou manze. Aswar pa kone ki pou dine, ki pou manze. E lor lindistri sikriyer, vreman, sa konba la, sa lalit la, nou ti bizin dimoun koumsa. E se kwa le sinbol? Le sinbol ki nou trouve azordi, se lalit, se le martir. Ki ti arive alepok? An 1943, le 27 1943, ti ena bann plizier lagrev ki ti ena. E bann plizier lagrev ki ti paraliz lenor. Me si pa ti ena bann dimoun koumsa, ki ti ena sa kouraz la, ki inn amenn sa lalit la, kouma nou dir struggle, sa madam la inn amene. So sinserite, 3 S, struggle, sinserite, sakrifis, loner. E nou bizin sa bann kalite dimoun la. E nou bizin fer tou dan lepei pou nou swiv sa lexanp la. E vreman, nou gagn bann madam ki amenn bann lalit koumsa. Parski kan ou'nn viv seki sa madam la li'nn viv, e mo salie laklas sindikal pou bann lalit ki zot amenn. Si pa ti ena zot ti amenn sa bann kalite lalit la, nou pa ti pou la zordi. Kanmem nou kapav dir, nou pou bizin toultan improve, nou pou bizin toultan lager pou meritokrasi, egalite, demokrasi. Toultan, konstaman nou pou bizin la. Nou veye bien. Nou veye a seki tou dimoun egal, a ki tou dimoun merite, a ki tou dimoun gagn seki li bizin gagne. Zordi, mo rerann omaz a li, e tou sa bann dimoun ki ti blese, ti ena 18 blese, e ti ena trwa mor ankor, Mounisomi, Mounisami e Panapin. Mo, lor tou nom Moris antie, lepep morisien, mo rann omaz a tou sa bann dimoun la. E mo dir respe. E mo felisit tou Linion Moris, mo tou bann kamarad ki'nn vini zordi. Rama, Mirela, Mila, tou lemonn ki prezan. Raouf, Tikader, kamarad Jean-Claude, Nazline, Daniel, Daniela osi. Nou kontign lalit la ansam. Nou amenn sa flanbo la pou nou pei. Mersi. Wi. Anfin, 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 dimoun ki reflesi 2 segonn, mama. Mersi, mersi. Bonzour zot tou, bonzour pou zot prezans zordi. Zordi enn zourne, kouma nou dir, enn zourne nwar de listwar Moris. Mwa, mo mesaz ki mo pase, nou rezwenn tou mo bann kamarad, seki zot inn dir, zot inn bien panse, zot mesaz inn bien pase. Mwa, mo mesaz ki mo pase azordi. Nou mesaz ki mo pe pase azordi, ki sa madam la, so lalit, li pa ankor termine. Mem apre 80 bann ane, nou pe ankor lite pou bann fam gagn zot drwa, gagn zot dignite, vre dignite. Azordi nou ankor la, nou pe ankor lite pou bann madam gagn drwa a enn lapey egal a zom. Nou pe ankor lite, bann madam ankor lor lalit pou bann zanfan gagn drwa a non a lopresion. Nou pe ankor oprese. Fam ankor oprese. Zordi, an 2023, nou pe viv enn lopresion inkonparab. Hein? Inkonparab. Nou pe revinn dan lamem sitiasion kot Anjalay Coopen ti ete. Linzistis. Dimoun pena drwa laparol. Dimoun pena drwa koze. Zournalis pena drwa fer so travay. Nou pe viv dan sa ler la ankor. E nou, fam Linion Moris, nou pou diboute pou amenn sa konba. Nou kontigne, nou bizin dir, le konba d'Anjalay Coopen. Mersi. Merci beaucoup. Super. Wi. Met lalimier la. Donk, efektivman, Rama pe rapel nou, donk, zordi, nou rapel zot, lane dernie, nou ti tousel la. Me la, zordi, ena Tamil League ki'nn vini, ena boukou mouvman. par sa. E donk, le moniman limem, bon, li ti pou merit enn ti refurbishment. Donk, vwala, nou ti fer li, moniman par rapor a labolision de lesklavaz. Taler, donk, biensir, nou bann fer nou Ok, tre bien. Donk, mersi lezami pou zot soutien lor sa live la, biensir. Biensir, mo ankouraz zot partaz live la, e sirtou, partaz.